Neli phalangke laso alam neli. Neli la kita ko alam neli. Pini isi arsik chit abirta along pen neli Khorsing Ingti Kathar. Karbi Anglong angkangpi along langdam pulotangte, nongnam kachethang plong apirthe mate ahavar pulotangte, Bokajan sitame isi apirthe. Lasi pini labangso arsik chit alamthe kachingki kachethan ponji aphan neli panelist chethang pon, si neli pachini pon nang. Pini labangso arsik chit alamthe kachingki kachethanji along neli kachethang pon mate kachopha pon ke lahelo. Pini ladak rat chari asong sitame dolo, lapen lo chari asong tame dolo, lapen rat sai klembang pu sitame dolo. Si pini non kevangji assembly akilik along labangso alamthe aputhak dak Bokajan ahavar along kopipi atomon si kejam ma, mate kopi kacheprek chek kedoji ma, lahai hui alamthe kachingki kachethanji aphansi pini labangso arsik chit achai mek bangke deng ponlo. Lasi kechengsi neli pachini pon nang, si halapu adap si neli pangcheng ponpo. Pini labangso arsik chit along Bharatiya Janata Political Party pen nangkachetoidun active worker Raikom Terang, alangli helo. Kardom. Lapen nangthu neli pachini pon thulang, James Rongphar, Karbi Anglong District Youth Jom Break helo, amei alangli helo. Lapen non nelitum kedo lake APHLC along, dak Sarupathar ahavar pen ke ex candidate Bapuram Terang, alangli helo. Kardom. Lapen lapu neli arvi nangthu thulang, alangli men ke Molen Teron, alangli rat sai klembang pu lo. Kardom. Lapen halapu adarsi kangni abangke lo chari asong. Si Karbi akhei atum ke KSA pulotangte Karbi akhei amoi ardung pusi hokdam lo lapen KSA atum aphan pulotangte man pipik lapen Karbi arat atum chinghonpik. Si KSA Lumding Road along General Secretary Khai Soitor alangli helo. Si pini labangso kachingki kachethan achai mek along kevang lapen lapu audience atum aphan tame kevang apot chorolo. Si non abang padel det din pen non kevangji MLA election akilik labangso alamthe aputhak abangke chingki chethan pon nang. Si non kechengsi abangke non kedobom asorkar atum lasi neli ke arju ponpo. Di, Delhi, Dispur, Diphu anta BJP si hai thoro lapen ditong. Si nangliphan karju chengji abangke la ikalo. BJP rat chari asong atum MLA sitame ningkan kep anke chari chalon ponong tanglo. Di, lasi non kopi apotsi BJP aphan pahai kinana. Lapen nangtum BJP atum non aphong election along rat aphan kopi alamthe si kethan, labang nangliphan kopi than. To, ada aphrangsi pini sikjet alamthe patir pibon Karbi Live ahin pen neliphan nangchopha pon ahut kepi parpiklo, lapen pini ladak panelist along. Aphrangsi open apen pangcheng pon Karbi Lo Charli Asong Bijoy Teron akhai, lapen rat sai klembangphu Molen Teron akhai, lapen anparta ex candidate APHLC Bapuram Terang akhai, lapen Congress asong pen young candidate ameiphu James Rongphar akhai. To alangphan pini la kevang aphan neli lamthe jai aphrang neliphan kardom pipajirlo, kardom. Lalo nangli karju lamthe, labangso lamthe mepiklo. Delhi, Dispur, Karbi Anglong. La Longthom ta BJP rat charli asong atumsi pini ingtangkring pen nangcharlilo. Lasi dak pulo pamaya jong pulo ningkan kep MLA dak nanghailo. MLA ningkan kep pen nanghai pen kopipi asonsi keklem kedam, lake thekdak alam. Development pusitame, lake mati la theklong ke. Pini theklong ke, pu ya beno, anuden theklong. Lake pini ladak ilitum labangso abhal kedo along sitame, ada BJP sorkar pen king kera development. Na, ason ta si kelang kelang kopi akemang pen. Lalo BJP ke akemang ke, lalo aphrangsi ke Karbi Anglong arat East West, Imanso, Pangrupe ta kar inai. Article 244A, lake kechengsi lo, labang ke nelitum BJP asong pen ta non pudak kehang. Rit e asong. Lapen development along kasane kevang kedamtang asong ta, kevang kelang alam si klem kedam. Ati Karbi Anglong arat lang name lo hande, aphrang pen oke nono kan BJP bachari asong vanglo pen ke. Isi Karbi Anglong si kachingthur angthek nangklanglo, lapen isi ingsamjin ason si nangdo. Khei pen khei angbong kacharbo puta. Lason pu puta. Ate ingsam aphrang pen nang nang Karbi Anglong ingsam tu. Hanti pen do. Si, alangli pen puponlo, BJP atum kam klempiklo, lapen development abang ke penang an klemlo lapen hemprek abang kehang abang ke neoring suko. Sitame ke-ong atum atum kipu do, BJP atum ke hemprek kehang nangji atum kalilo, kipi nangji atum lo pu. Lasi laso aphuthak, neli laso aphuthak, la ex candidate aphan si arni laso aphuthak nangpilo pusi ke. Kardom, aphrangsi, laso ajai mek kipi pon thek apot Karbi Live aphan neli laki lo pipar pilo, alanglitum abitung, lapen alanglitum CEO pen chenglok, lapen ya si tum panelist akehai, Raikom Terang pen chenglok, Congress pen James Rongphar akehai, lapen parliament ilitum bang asai klem bang Molo Terang akehai, lapen Karbi Lo Charli Asong along asong jangpu akehai Timon Sangho. Lasi, jasemet pen alang pulo BJP atum abang ke, development abang ke klempiklo pen hemprek kehang abang neoring. Laso aphuthak neli kipu abang ke, lake alanglitum kachepahai ave ani, jakong kelong ave ani aphansi lake isi ave pos atau isi hatiar ason rat aphan pamang aphansi lake alanglitum klemchot. Athema ningkan ke prek prek lo. Non ningkan ke pon ke chupo. Na ata kehang non la ko tu lo kelong ke ilitum thilap lo ma, aphi ave lo ma. Laso alam do. Lasi labang ke chobai lo Karbi Anglong arat ta mangwe lo, lake hemprek kehang ke pachobai chot, lasi rat atum BJP aphan ke abang ke hemprek kehang ke pachobai chot, kami chini tang lo pusi neli pudamji. Lapen alanglitum development pu pulo, laso alam thilo neli thiri depo. Alanglitum la development pu kipu abang ke labang neli abang ke, neli alanglitum pu-an la development keklem abang ke, ajat ta bilang pusi neli pudam tu. Athema, chethan aling tame, lama pu-an la kipa develop ata, ilitum pudam abang, UPDS atum accord, MoS atangka ko dela. Lahai development si klemchot la. Laso ta important te pudam pada mali. Neli le, neli phan le sen nangpaman de neli. Neli lake ningkan pho ta lang si neli klem neli lo neli. Athema neli lake abisi ya, abisi kachipindak pu ya. Athema neli ke neli. Alam neli ke ex na. Athema neli ke, athema neli ke CM ko neli ke 200 koti ya king neli ke. Lalu. Si, laso aphuthak la, Rongphar Sangho pen pilo puji ke. Congress pen. Aphrangsi, pini ladak arsikjit alam, kachingvai, kachingki chethan along, patirpi pon Karbi Live a CEO, Ingti Sangho aphan aphrangsi choro lo lapen pini ladak lapen panelist, BJP pen Terang Sangho akehai, lapen APHLC pen dak Sarupathar ex candidate Terang Sangho akehai, lapen rat sai klem abang personal alang tame inut asong jangpu lo, dak Bokajan ahavar along kopisi kesung keboi along an sitame alangli kaike aning karjang pen kacheratung abang pulo Teron, sar akehai. Lapen dak, Karbi Lo Charli Asong Tiripi Kanchanbang, Teron sar akehai. Alangliphan kadokave pini dak labangso, chingki chethan, chingki chethan along chetong ma an aphrangsi neli nangma kardom, kardom. Jasemet pen, BJP atum alangli Pramod Terang Sangho kipu development lapen Article 244A alamthe, alanglitum labangso alamthe kaningje ke di election alangli lilo si kaningje chot lilo. Alanglitum ke. Athe pi apot ma pulo tangte alanglitum dak ningkan kep angbong alanglitum la Article 244A alam ningje, ningje. Sitame non election alangli lilo alanglitum laso alam si ako Karbi Anglong arat aphan pamanghu lipo, lapen ako Article 244 amendment si alanglitum, vote chorek lipo. Athe pi apot ma pulo tangte alanglitum jongsi ilitum Karbi Anglong arat aphan, la Article 244A hemprek akangthim jongsi ilitum aphan nangpivekji pute alangli dak, Ilitum India Prime Minister Narendra Modi kevang si alangli, dak Loringthepi along kevang si alangli ningje tekang dakpo. Puvoiphit sitame alanglitum ke pulo je BJP pen ke Hemprek kipi a-provision ave, alanglitum klardak si ningjelo. Lasi Hemprek amen pen abang ke Karbi Anglong arat ta BJP atum paluver na, na. Development aputhak nangkehingpi, pilo kachechar pe. Development aputhak abang ke neli pudam abang ke neli events ladak Sarupathar homosti si pupo. Sarupathar homosti along nelitum la Congress ingtang kring hosta dak nelitum Sarupathar along Congress pen candidate haihe. Voiphit sitame halaso ningkan krepho dak Sarupathar along development hisap si un-e. Halaso MP scheme nelitum ko-ansi rat atum klem ma. Keklem atum si kaselect. Lapen MLA scheme sitame keklem atum si select. Sitame non BJP dak MAC nangdotang angbong sitame Sarupathar along development ke Congress ningkan krepho MAC kehai ave ahut a-development anta chujeng budget anta BJP atum nangchepudunde. Development alam pen ke cheparka si athai la BJP atum ke. Ta chorlo. Si non neli haponar pen si arjupo, Karbi Lo Charli Asong Kongchun nang decider. Si alanglitum pen pulo, Article 244A ke kehang ke rippling lo pusi pu. Lapen ke-ongdung arat atum pulo BJP sorkar atum ke Hemprek kehang nangji atum kalilo, kipi nangji atum lo pusi pu. Lapen development men abang ke klempik lo pusi pu. Laso aputhak nangli ahin pen pilo puji. Thihek pen asap. Aphrangsi pini ladak Karbi Live News Channel pen CEO pen pini ladak thihek pen nelitum aphan talk show padoponlo. Lason thakthak si pini dak chetong lapen panelist BJP asong pen Terang Sangho, lapen Congress asong pen chetongdun Rongphar Sangho, lapen APHLC pen pini nangchetongdun dak ex candidate lo Terang Sangho. Anparta la nelitum Rangphu akehai Molen Teron. Lasi mohet neli aphrang jong alanglitum paklangponlo, BJP asong pen nangli paklangponlo. Kedamtang apor pen tame penang an neli pini dak jongpon damji. Election aphrang aphrang ke sitin asorkar kachari atum sitame rat aphan kebai abang ke itum asorkar abang lo pulote Hemprek kevanpo pusi asitin asong tame chechakchak. Voiphit sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kethekdun long ateng pulote ladak abang ke ko-an ma keklem nangji atum along abang neli la si nelitum pudam lo. Athe non ruling government atum sitame non pining ane ningkan kep lo charipo. Lasi alanglitum sitame batai batai MP election ahut sitame, MAC election ahut sitame, non sitame MLA election abang lo. Laso Hemprek alam aphansi kadokave sitame thanbom ako. Lasi labang ke nelitum kipu alam abang ke, ilitum Hemprek alam abang ke politics abang pathu nangne ma pu neli pu alam. Hemprek alam ke lake ilitum Karbi arat mate Karbi Anglong arat akari nai ilitum akemang lo. Pulote dak abang ke asitin asong atum ta labang ke politics pathu je jani neli pu alam abang ke. Athe lake laso Hemprek amo BJP atum si vanvekpo, Congress atum si vanvekpo, ma APHLC atum si vanvekpo, ma kaprek a-party atum si vanvekpo pu alam lake. Hemprek kehang along abang ke asitin asong sitame labang ke ilitum abang ke hangrap pen di pusi neli kipu dam atum. Athe pilo ma pulote politics pu ahormu abang ilitum only election apor ahut pathu noi tema, laso aphi abang ilitum Hemprek amen abang ilitum abang ke labang ke politics pathu nangne. Athe election aphrang jongsi nanglitum amen ilitum aphrang kan klemvek nangpo. BJP arat chari asong atum Article 244A ke kehang abang ke ingtonte pinlo, lapen alanglitum isi pen isi klembom pusi pulo. Si Article 244A BJP atum kehang ke ini drama chot mate kehang binong, laso aputhak nangli pilo puji ke, lapen anparta development ta Bokajan along ko-an kachingthur ason dopon. Athe nangli ke inut rat sai klem abang, nangli ke atok ano atame nangli ke kehang abang pulo, nangli ahin pen pi chechar. Chorolo, aphrangsi Karbi Live a news channel pen ilitum kadokave aphan ta labangso election apor ahut rat atum ta aware ni, chinine pu laso knowledge kipi aphan alangli laso program alangli team atum pen kedengpon thek apot Karbi Live CEO aphan Ingti Sangho aphan chorolo. Lasi nelitum panelist kadokave aphan ta lasi neli ke choningrilo je ilitum ining arlo alam abang chethan dak ni, lapen mo pen nanglitum kache-expression aphrangsi neli ta che-express aphan bor-ipo. Aphrangsi neliphan karjupon autonomous state pu alam abang ke, labang ke a-problem ke dak Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan det lapu kali. BJP, entire BJP masi laso apor ahut ke abang ke nation aphansi klem. Mane nation ahit aphansi klem. Central a-government, everything ta centralize kakuri aphansi, power decentralization aphan abang BJP kani hang ko. Non abang ke Congress party aphan. Si kedamtang ningkan pho abang ke nanglitum chari chalok pon tanglo. Si kopi nanglitum aphan ning nangkedokpi si Congress party pen, Congress party atum kerem dam. Laso abang nangli him nang than pon ikhet. Chorolo, alangli neliphan labangso question nangkarju apot. Jasemet lake nelitum Congress atum dak Karbi Anglong, Assam angkang along tame ningkan krepho an chari longlo. Labangso ningkan krepho kachari longsi dak Karbi Anglong arlo kopisi ilitum development nangji ma lapen ko-an ilitum se kechelang hem pachenglok, lo kacharli hem pachenglok, ilitum kadokave laso ningkan krepho Congress kachari longsi ilitum ladak Karbi Anglong arlo kachelar dun dolo. Laso kachelar dun pensi pini arni ilitum, non ilitum dak Karbi Anglong along sitame kosonma mesen mesen riso ejang dolo me kecharli aphan ma doctor komane engineer nangkeman ta Congress government ahut hala keklem kedam akeme apotsi non ilitum Karbi Anglong riso ejang ta mesen mesen kecharli angthek nangklanglo. Lasi nangli nangkarju lalo je ningkan krepho charidet pen sita pi apotsi Karbi Anglong arat atum aning nangkedokde ma. Pi apotsi nang reject ya to? Ka-reject pu kali lake. Ka-reject mane lake leadership kechokche apot. Halaso leadership komatlo pulotangte lata nangkaprek lo non BJP along kedobom a-CEM lo, Doctor Tuliram Ronghang lo. Alangli aning kapherphar apot. Ani alangli aning kapherphar athe kopilo pulote kacharli avedet mati. Kacharli avedet apot. Komane atum sora BA MA pass pu kali mati. Class 10 ta pass ma pass pe amonit si CEM keman ma aning kapherphar. Laso aning kapherphar apotsi kaprek a-party along ke-divert aphan alangli planning kori rong. Dak Karbi Anglong arat atum ko-ansi Congress government ahut kedo pen kachelar nangji ma, kachingthur nangji ma, hala abang alangli aning ave. Mane kaita neli alangli kamatha ke lalo je, ne seat dover nangpo, ne CEM cholongver nangpo, Karbi Anglong arat aphan padover nangpo. Laso apotsi halake alangli mind divert ajoinesi lake party kachelar. Lake Karbi Anglong arat aphan ta Congress aphan iri un-e ke. Congress dopik lang ka, Congress dopik lang. Ako mo nangtum lang hoi di, non jongsi MLA kali jongsi Congress nanghaidet pute di, BJP together hoi di, nelitum Congress atum ason an non party avedet sita monit ke-ong ave BJP along. Totally non latum homosti tinta office kim a building palang mipik sita mo lahai building ke di la rekang si hup lapu. Amonit si ave BJP atum ke la. Kangni si kangtunglo. Kangni. Solo ba alangli bang pulo. Development, Congress. Development ningkan krepho klempik ko bang ne chingmik. Tira ke kami bang ke lagi ko bang. La, ake ka tindak la. Kami chok ke ma ko bang. Lalu, alang pulo medical education. Congress atum ningkan krepho a development kolo paklang thek ma ko bang ne. Paklang thek ma ko bang. Anke alang pulo, ya, ningkan krepho angbong kechari chalon chokche. Akoi ke ilitum CEM sir aphansi akoi bidam. Da, ladak abang ke akoi kipi jongjo. Lake di, koson lo, ale kali ha, phone kerore alam bani jongponi rang. Ade Congress sudah, sudah, Roton Ingti kadu ni joko teman dulu ni. Sita, ake kita meni ke dokter mana ni? Ake, ake. Oh, labang pulo Congress asong along non buda rat dopik kan. Karbi Anglong arat atum dopik kan. Te dopik kan, dopik kan, te kopi posi non ke APHLC lapen Congress alliance lo. Kopi apotsi alliance lo. Dopik kan, te ka alliance na ya kena ngambil ko. Non ke kopi apotsi ka alliance dopik kan. Ni laso mo bai ni nak pi ko ba. Anke alam pulo, ka alliance, kedo, ka alliance sampai ke. Congress sorkar lo ke. Kedo kita mati. Kedo kita mati. Mana sudah di masa. Aro di dulu. Lagi masih lagi hanti belum. Ni lagi hanti belum. Lasi, lain dulu. Ada ni kan di sini. Ni ingnek ro, ingnek tu ni. Chok, chok, pon. Lalu. Kedo kedam Congress asorkar ningkan krepho kachari ke, ilitum ladak suluk sodak atomo, lok siduk kami. Nah, kelasi, laso kamu bang ke, rat aphan kachobai bang. Alangtum si, rat aphan kachobai. ABC lo. Lasi neli ke alang komat chuninglo Congress atum aphan lo, rat aphan kapachobei nangji ingtong. Tap chok ipon nangli along vangthu ipon. Si non abang ke APHLC along dak Sarupathar amei pu ipon. Si kedamtang ningkan 15 abang ke Congress aparty atum chari chalon pon lo. Si alanglitum aphan ke chokchelo, APHLC atum ta hangkong. Seta pining abang ke isi project abang ke lagelo. APHLC atum aphan nanglitum abang ke keche kebe a-vote nangne. Keche kebe aphan ke voter list pen ingthan nangji, trade license tame cancel nangji pusi pulo. Seta pining abang ke alliance set, sharing pondet, pajir pondet, la kopi apotlo nangli than ikhat. La bang lahenlo, laso alam si pinangan atum ke ilitum rong atum atum ke pamam budam do, laso alam neli nang arjulo neli, nang bang ke klar, than than ipo, lasi lalo. Non abang ke ilitum kechelang nangkok labang ke ilitum abang ke Congress pen lapu kali. Dak abang ke ahok ke ma Karbi Anglong abang ke non dak opposition abang ke Congress pen APHLC ke non kangtang nai asong basi lapu si bang pichot. Sitame labang ke ilitum Assam along rat chari asong, song 13 si ilitum chelangpet si isi India Alliance mo India bloc lo labang ke ilitum enemy kethenei ma lo, big enemy abang ke BJP lo, BJP aphan paren ilitum chelangji. Laso asartho si labang ilitum ka-sharing. Lapen la nang nang lo lake chele amen thanji pule nanglitum so chelanglo. Labang lahenlo, athe nanglitum MLA lapen MP general election abang ke lake kejok nai ke keche kebe atum anta lake arai do. Sitame kethur si itum inglong ason biang sum chot. Nelitum kipu abang, paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen separate voter list bonai nangji pu abang, lake ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along abang ke inglong aso si thurlong chot nangji lapen inglong aso si bujok long chot nangji. Hala he. Athe nelitum matha nang MP MLA akethenei nelitum aphan reservation dokok le, council akebi nai itum aphan ke nai pon nai nelitum pipo si reservation dokok. Hala si itum chini nangji pusi matha nang. Lasi nelitum alam nang. Si laso aphuthak BJP pen pilo puloji ke. Athe APHLC atum abang ke kaiketa ningje konglo, kedamtang MLA election tang manifesto abang ke keche kebe voter list ingthan nangji, trading license cancel nangji, lapen alanglitum MLA akelitum si hijack pen Article 244A along si hang pen longle pen article pen chedan thai pusi alanglitum pulo. Seme pining abang ke, isi project abang ke, alanglitum Congress pajir pole, laso aphuthak nangli pilo puloji ke. Hala bangso alamthe mang nang. APHLC atum. Mo pen alang pulo. Na Karbi Anglong ke APHLC pen Congress lo kangtang nai pura. Nangli pu. Neli therak to pura. So, kali kangtang nai lo. Labang ke kali kangtang nai, kangtang nai, kangtang nai lo, neli therak to pura. Abidang, abidang lo jaja pen. Anke, la APHLC atum abang ke, latum ke isi, kosonlo ko. Alam bili ason kachikarlu ke, chikarlu jaya lagi. Apong tin election si alam pe di, kachipharle, ya lagi. Lasi, laso abang ke, pulo, keche kebe, so, ingthan nai. Ako pong abang pulo, MLA pulo, general election abang ke, keche kebe apot nai. Pini, alang pulo pulo, alanglitum APHLC along spokesperson. Hala Angtong Ingti ka. Pini aga alang ni APHLC ajak thina lapen alam thina hari. Ta bon na me pini lapen latum APHLC abang ke alam thina chila dun lo ansi aningkan padam lo. Na, lasi alang pulo, alang pulo, APHLC atum reservation pu alam si pu. Reservation pu alam si alang. Lasi, laso ahormu ke opposition atum ke di, laso ahormu bai chini. Ade, ajat ahormu ta adim along sunangji. Ok lesi pusitame, alangli, aphrang di dam laso alangli along ok do ma bima. Halaso adim along si ok do lesi pu hala dak ani chini pu ok. Long latum di, latum ke kosong pu, ba, kalau blank fire, blank fire ke abunta, lok si apor si pada. Atum mati. Laso aphuthak abang ke, lake nanglitum chini nangji, kadokave, laso channel ke labang pu bang pi teman tame. Lasi general election pu PC pu ma, MP MLA, athema MLA ke ilitum dak Karbi Anglong sate kali. Athema lake assembly ke nang lo Assam state along si do. Ilitum bang phone ada MLA ta. Lasi nelitum ke BJP ke chokchelo, BJP aphan peren nangji te koson lapusi ta bang share ni. Athema nelitum ke ladak ke, nelitum ke support nangji dak ke. Nelitum ke APHLC atum ke chelang pi bang phoi ta phoi jong ta chokche nangji mati. La lasi labang ke nelitum chini dak, chini dak nangji. Lasi non BJP atum labang ke ajat le pu non labang nelitum pu dakji, labang pute lake, alangtum artist le thui tahai, Nelitum aphan chokche nang. Are, Sonsuri ata, Sonsuri ata, Bokajan area lo, candidate ko siya dulu. Lagi, lagi, lasi, lasi, lagi, lagi. Seat sharing, bola lagi. Seat sharing kali, seat sharing kali, seat sharing kali. Ada, totally masi, ladak APHLC masi, totally masi Congress masi chijordetlo, candidate masi klang. Lagi chijordetlo, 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 ladak candidate, lasi, lasi, rat aphan pamanghu, bang. Lasi, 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 candidate ta ave, lasi, di, lagi, ladak, anang si dulu, lagi, lasi, apor, ladak, apor, si pano, pano, lagi. Lagi, kali ini paling apor pikir yo. Mane lagi candidate ave, pelaku, jadi mas sharing bukan dari mati ho. Pulote, neliphan kehang neli dak kam ta lo le. Sharing pu tangte lo, lasi dak ke Congress pu ko, Diphu ke nelitum APHLC thulo, Amri ke APHLC thulo, hadak Congress avelo. Lake sharing Amri ke dak nelitum chini pu la, sharing, la, kali pamo ke chehera pu bang. Ike, ke pamo ke chehera pu. Ladak ke Karbi Anglong ke Congress ke APHLC lo kangtang nai. Pamo nangli jipu ma jipu pe. Congress ke BJP lo kangtang nai. Ko kangtang nai, ko kangtang nai. Opposition, line lo, line lo di. Line ma line lo. Direct, clear lo. Lake, lake, lake. Amethang atum lake chepalam di. Amethang atum aphan di. Lake chepalam ya. Ale, ale si alam lo lake, la, APHLC lake di. Amethang nangchidun he nai ko bang. Labang ke, labang ke di, ahok alam si ningje nangji la, ahok alam thang lo bang. Chalo, chalo. Seat sharing lo, seat sharing angbong bang ke nelitum bang ke, Bokajan LA bang ke lake Congress president masuk pilo akai lo ningje bang. Lain lo. Lapen Diphu bang ke nelitum party president J I Kathar masuk pilo akai J I Kathar masuk. Ada apa Congress ke pilo. Lake seat sharing lo bang te. Seat sharing na tu dai APHLC sharing pilo jong pura bang pura lake. Nelitum sharing ke alam sa ke pura lake. Hello, he. Seat sharing lo lapen neli ke, nelitum kangtang nai puri nang isan. Kali, kali, kangtang nai le. KKC ka, KKC ka, KKC ka, kali na solam sedikit. BJP ruling party lo, opposition lo kangtang nai ke APHLC lapen Congress mancholo. Nangtum ke kangtang MP Arya Singh lang sitame laso si theklonglo. Laso ke kapan big kuri nai ko kangtang nelitum ke chelang nang. Chelang nang pulote, non nelitum enemy ma lo ke, kethenei ke nelitum enemy ke, big enemy ke ma lo ke. Isar ko kainai ke ma lo pulote lake BJP. La, la. Laso atum pada BJP. La, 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 nangtum, nangtum ke phiri lo mati. Nelitum BJP ke nangtum lo, nangtum ke phiri lo. La, la, phiri lo. BJP ke Congress apa phiri lo? La, la, chalo, chalo, chalo. Chalo, chalo, chalo. Lasi, lahenlo, ahok pen alam ke nelitum pu bang lahenlo. Lasi, mo pen laso alam ke neli paklar ke neli, laso alam ke neli sakit. Ilitum ke council ma, lapu ilitum ini kami tahu, laso alam laso thana. Ilitum. Apra beng chena? Dei, hal ilitum vote kejok chengcheng neli, pari suman neli vote kejok long chengcheng neli. MP kejok long utara ilitum MAC jok long ni. Asal ta kape kape dia suke. Non pijo pijo masih pernah tum ini deh. Non ke MP, MLA general election ke itu separate banyak potensial boleh jadi bukan. Laso example lo lang tini dampang bari. Neli kiasi tak kema uta. Ilitum lang nang, Diphu along Chandra Singh School ta lo, gopoi sona along kape kape itum areng pindeng sut coaching khang lo. Karbi atum. Halaso la-an lo, KSA pen kita pini Karbi pindeng jone, pini Karbi pindeng sut coaching school kita mana chingkhang nang. Hal high school ta, bala khai na chingkhang duri, laso committee lo nang pa kita pini chini. Non na, oke bala pindeng. Laso na khachi laso voter system laso. Laso itum pula laso si bala voter system banai, bek nang lagi. Paragraph 2 sub paragraph 7 teng laso council rule abang laso teng itu frame kan gunai nangji, laso kecheng ke voter list hala ni nangthu lo ita ni. Ako nang itu bisa sih laso, laso alam yes, yes, kedamtang alam along MLA election uta pulo, hala banner along masi chetolo, hala so Samson Teron akai si candidate. Hala sudah, kecheng ke amen voter list ingkang nangji. MLA election. Lasi laso, lasi, lasi, laso alam nangji. Ore, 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 APHLC ni chikar jai. Laso ore, ore, lasi, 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 alangli pen pangdakponlo. Council election, lapen assembly, lapen MP election lake kaprek pusi alangli pen pangdakponlo. Alanglitum pulo, kecheng ke biya, voter list ke ingthan nangji pu. Non MLA ahojong si chenang rapet pulo tangte mo aphi ingthan ulang. Si non abang ke la Congress pen pilo puji ke laso kotha. Kopi pusi kachenang ponlo. Mo haider aphi lo pulo tangte aphi nanglitum ke National Party pen nanglitum along ke ajat akai kami do. Dei, si mo haider lo pulo tangte alanglitum pen ke kecheng ke biya, amen ke ingthan pada di pusi pulo laso kotha pilo nangpuji. Aphrangsi, lalo Congress suke lake metu neta komatne aphan voter list ingthan nangji, komatne aphan vote jok longle lapu ke. Congress suke lake ingsamjin aparty. Lake Congress atum kaiketa dhorom, jati lapen khei angbong kachipu ave. Lake isamjin party. Dak ko mane Miya avelo, mane Bengali avelo, mane Bihari avelo, mane Karbi avelo, mane Kuki avelo. Lake ajati tin adhorom tin sitame dor penang, khara penang, India solo pute. Laso party Congress ke. Lasi Congress pensi non APHLC pen alliance lo, alanglitum ta isi ahok lo tema, alanglitum ta manja council election ahut abangke, ilitum pada inglong aso detsi chijok lo nangji. Hala abangke lake a-right lo, lapen alanglitum kaningje lake aron lo. Lasi alangli pong pen pulo je, APHLC pen Congress an kangkangri pen People's Alliance lo bukan alangliphan ta reply dun. Non nelitum ladak Karbi Anglong arat atum akeduk kesung dopiklo. Lapotsi BJP a-government kevang pen totally Karbi Anglong arat atum monsam pen dolongle. Kaprek kaprek longle kejor pen chenglo, company aphan longle kepi pen chenglo, lapen kaprek kaprek company amen pen, Ambani Adani amen alanglitum aphan longle kepilo, lahai akesung pen Karbi Anglong arat atum kesung pen chepajokji pute BJP aphan kepere menda atovar ke. Lapotsi non APHLC pen Congress isi alliance isi dora petlo. Lasi non kevangji MLA kali ko abangke nelitum akamatha, mate nelitum APHLC lapen Congress atum akemang abangke isivetlo. BJP aphan jongsi kepareng thiklo pute Karbi Anglong arat akesung pen kejok. Laso kematha pensi nelitum ke alliance. Nelitum power aphan kali. Bonsita BJP aphan jongsi pareng rebom lang pulo tangte Karbi Anglong ke non ningkan 10 BJP atum ruling lo, ningkan 5 kejok, non ningkan 15 kejoklo pute Karbi Anglong arat si birjok. Halaso ning chirot kun, hala kaprek kedamtang apor ahut APHLC pen Congress tame kali ni karang lang kachipudun tahai lo mane. Hala ke election apor, mate election isi agenda party kachiprek lo pute, asitena party ta isi ideology kachiprek lo. Bonsitame non apor abangke ning isi kedo thek abangke neke APHLC amephu John Ingti Kathar aphan chorolo, lapen dak nelitum Karbi Anglong District Congress amephu Roton Ingti aphan tame Karbi Anglong arat aphan isi ning isi kepado thek, kevan thek apor abangke neli ke party hini APHLC pen Congress aphan ta kurban pusi pajir itu.